Kjörsókn virðist víðast hvar vera lakari í alþingiskosningunum í dag en fyrir fjórum árum, þrátt fyrir að hafa farið vel af stað í morgun. Þrjár klukkustundir eru þar til flestum kjörstöðum verður lokað. Kjósendum vítt og breytt landið fannst sumum hverjum erfitt að ákveða sig í kjörklefanum. Einn segir kosningarnar þær mest spennandi sem hann man eftir og annar valdi sér loksins flokk í stað þess að skila auðu eins og yfirleitt áður. Óvissa gæti verið bæði í þýskum og íslenskum stjórnmálum að loknum kosningum í báðum löndum helgina, að mati sérfræðings í stjórnmálahegðun. Mikil spenna fyrir þingkosningarnar í Þýskalandi á morgun. Hamingjan skein úr andlitum víkinga í Fossvogi í Reykjavík í dag þegar þeir tryggðu sér fyrsta Íslandsmeistaratitil karla í fótbolta í 30 ár. Komið sæl. Kjörstaðir voru opnaðir klukkan 9 í morgun og þeir voru vel sóttir framan að degi að minnstakosti. Anna Lilja Þórisdóttir fréttamaður við Alþingishúsið. Já, kjörsóknin sem fór vel af stað í morgun virðist ætla að verða minni en í síðustu alþingiskosningum fyrir 4 árum eða hvað, Anna Lilja? Jú, hún er ívið minni núna, heldur hún var á sama tíma á kjördag fyrir 4 árum. En á móti kemur að utan kjörstaðatkvæði eru talsvert fleiri. En við fáum að vita meir þetta og eftir þegar tölum við Kristínu Edvard, formann landkjörstjórnar. Nú, en það stefnir í spennandi kosninganótt. Kannanir undanfarna daga sína ríkisstjórnin ýmist fallin eða hún heldur. Og við fórum á nokkra kjörstað í morgun og sáum að fólk nota ýmsa leiði til að koma sér á staðinn. Og það var létt yfir formönum flokkana þegar þeir greiddu atkvæði. Farartækin sem fluttu kjósendur á kjörstað í dag voru af ýmsu tagi. Kjörfundur er hafin í Breiðagerðisskóla. Kjörfundur er hafin í Breiðagerðisskóla. Gerið svo er. Formenn flokkana tóku daginn snemma. Halldór á Móensen, þingflokksformaður Pírata reið á vaðið og kaus í Ráðhúsi Reykjavíkur klukkan 9:30 í morgun. Takk fyrir. Bjarni Benediktsson formaður sjálfstæðisflokksins kaus í Fjölbrautaskólanum í Garðabæ þegar klukkuna vantaði 15 mínútur í 10. Til hamingju með daginn. Nei, það ég á að fara með eitthvað meira. Jú, þetta þá seðilinn. Inga Sæland formaður flokks fólksins kaus í Ingunnarskóla í Grafarholti klukkan 10. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir formaður Viðreisnar kaus klukkan 9:30 í morgun í Lækjarskóla í Hafnarfirði. Jæja, svo að fara að smala. Til hamingju með daginn. Katrín Jakobsdóttir formaður Vinstri grænna kaus í Hagaskóla í Reykjavík klukkan 9:30. Yes! Sigurður Ingi Jóhannsson formaður Framsóknar kaus á Flúðum klukkan 9:30 í morgun. Daginn. Logi Einarsson formaður Samfylkingarinnar kaus 9:30 leytið í Verkmenntaskólanum á Akureyri. Við sjáumst. Já, takk fyrir. Bless. Ég held að þú meir ekki koma inn eða hvernig það? Nei, þú verður að bíða hérna. Gunnar Smári Egilsson formaður framkvæmdastjórnar Sósíalistaflokksins kaus klukkan 11 í morgun í Ráðhúsi Reykjavíkur. Ljómandi verð skipla til hann. Já, ekki ég. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson formaður Miðflokksins kaus í Mýrinni í Garðabæ klukkan 11 í morgun. Kjósendur hafa sýnt kosningunum í ár talsvert mikinn áhuga og enn eru tök á að fara á kjörstað því að kjörstaði loka ekki fyrir klukkan 10 í kvöld. Guðmundur Franklín Jónsson formaður Frjálslynda Lýðræðisflokksins kaus utan kjörfundar fyrir í vikunni. Og Jóhannes Loftsson, oddviti ábyrgrar framtíðar, gat ekki kosið eigin flokk, því flokkurinn býður aðeins fram í einu kjördæmi. Hann með lögheimili annars staðar. Já, nú eru tæpir 3 tímar þangað til kjörstöðum lokar. Kristín Edvald formar landkjörstjórnar. Já, hvernig hefur kjörsókn verið það sem afir degi? Kjörsóknin hefur verið góð og hún var í fyrirpart dags var hún yfir betri en hún var í kosningunum 2017. En svo hefur aðeins dregið úr henni eftir hádegi svona flestum stöðum. Og geturðu nefnt svona kjörsókn í einstökum kjördæmum?
Já, ég með tölur úr þremur kjördæmum. Það Reykjavík Norður, þá núna klukkan 6 í dag voru 48,36% kosið. 2017 höfðu 51,42% kosið þar. Og í Reykjavík Suður voru það 48,19% sem höfðu kosið núna klukkan 6. En 2017 voru það 52,22%. Og svo ég líka með tölur úr Suðurkjördæmi. Þar klukkan 6 í dag höfðu 50,22% kosið. En 2017 voru það 51,39%. Hafa eitthvað vandkvæði komið upp við kosninguna? Nei, engin stórvægileg vandræði eða vandkvæði sem hafa komið upp. Það hefur aðeins borið á því út á rafrænu skilríkjum að því svona dreifðar í byggðum að það hafi verið slæmt netsamband sem hafa aðeins truflað en ekkert alvarlegt og ekkert sem kom í veg fyrir að fólk geti kosið. Eigið þið vona að það verði hægt að koma öllum atkvæðum í svona á skikkanlegum tíma á talningastaði? Það allavega þeim verður komið á talningastæði, hvort þau eru á skikkanlegum tíma, það síðan spurning, en það verður ekki nein vandkvæði með það nema hugsanlega frá Vestfjörnum, en því verður náttúrulega sjálfsögðu bara rettað með hérna góramanna hjálp og þannig að það ekki á vonað að komist öll atkvæði á talningastæð í kvöld. Takk fyrir það, Kristín. Nú, við sáum áðan formenn flokkana greiða atkvæði, það fóru fleiri sem kusu í dag og við fórum á nokkra kjörstaði og kjósendur sögðust að sjaldan hafa átt jafn erfitt með að gera upp hugsin og ungur kjósandi sem það styrir ánægður með að fá að kjósa til alþingis. Já, ég var að kjósa. Það sjálfsögðu, maður á nýta kostningaréttinn. Og var valið erfitt? Nei, það nú ekki erfitt hjá mér. Það hefur aldrei verið. Ég búin að skila auðu í margar kosningar. En nú ákvað ég að setja kosin við eitt staf. Það skemmtilegt að geta fengið að kjósa fyrst. Var erfitt að gera upp hugsin? Já, það var það. Það mikið framboð af flokkum sem svipað málefni, svona svipaði flokkar. Ég löngu búin að velja og tek alltaf það sama. Bara ákveða mig alveg þegar til ég kom inn í kjörklefa núna. Það var margt í boði og margt spennandi í boði og svo náttúrulega notaði ég útilökuna af þennan það sem ég myndi alls ekki kjósa. Ég hef allavega ekki haft ég mikið áhuga á hérna, kosningum að þessi upp á þessu. Þannig, já. Af hverju? Mér finnst bara einhver meginn eins og að sé mikið undir núna. Við vorum að kjósa núna, gekk bara mjög vel og Var erfitt að gera upp hugsin? Nei, það var hann ekki. Það var ekki erfitt. Það var búið ákveðið þetta fyrir lifandis löngu. Við vorum að kjósa. Og er þetta svona eitthvað sem þið gerir saman fjölskyldan? Já, mjög gerna. Já. Þið lítið nú ekki út fyrir að hafa kosið mjög oft. Nei, þetta þriðja skipti mitt held ég. Annað hjá mér. Þú er nú kosið oftar? Aðeins oftar. Og yfirleitt mjög viss, en aldrei vissar en nú. Ég ákomin bara emlega að labba eins. Já, ég var sem síðast stundi líka. Ég leik kjörklefinu bara. Við erum engar sem ég mikið búin að ræða þetta heima við. Já. Og hérna alls ekki sammála. En það lána fyrir svona síðustu dagann svona hvert hugur er myndi líka. Ég hef alltaf kosið. Því að mér finnst það bara að vera skilda hvað svo eins að nýta þennan kosningarétt sem þurft að berjast fyrir áratugum saman hér áður fyrir. Og það er að sjálfsögðu kosið víða land en hér og Óðinn Svan Óðinsson okkar maður á Akureyri. Hann hefur staðið vaktina fyrir norðan í dag og ætlar að gera áfram framhættu kvöldi. Já, Óðinn, hefur allt gengið vel hjá ykkur? Já, við erum stödd hérna við kjörsta á Akureyri, nánar tiltekið við verkmenntaskólan. Mér skilst að það hefur gengið ágætlega, hann veit kannski meira það, Gestur Jónsson í yfirkjörstjórn. Gestur, ja, hvernig hefur þetta gengið í dag? Það bara gengið mjög vel. Það gekk vel að koma öllum kjörgögnum út og kosningaþáttaka var góð framan að degi. Það var aðeins dregið úr henni svona. En hún nokkurn veginn svona pari við kosningana 2017. Þannig að má reikna með bara svipaðri kjörsóknar 2017? Já, við reiknum með því að þetta verið svipað. Það svolítið meira, tölvist meira utan kjörfundaratkvæðum. Nú við stundum verið smá bras að koma atkvæðin frá til dæmis Grímsey hinga norður, var það ekkert mál? Nei, það gekk bara mjög vel. Það voru komnir í land með atkvæðin fyrir 3 í dag, lauk og kosting og þarklokkar 11 og það lauk mjög stemma líka á Mjóafirði sem að stundum hefur verið erfitt að koma yfir heiðar þar en það allt í góðu og lítur vel út með samgöngur.
Þannig að þetta hefur allt gengið eins og í sögu. Hvenær megum við búast við fyrstu tölum frá þér? Ég við reynum að stefna því að koma fyrstu tölum í lofti svona hálf 11. Takk fyrir þetta, gestur. Við fórum aðeins á stjá hérna í dag og heyrðum hvað kjósendur höfðu að segja sem voru að mæta hérna á kjörfund. Mér erist bara mikilvægt að kjósa. Var erfitt að gera upp hugsin? Nei, alls ekki. Og kaustu það saman síðast? Nei, ég kaust ekki saman síðast. Og hvað var til þess að þú breyttir skoðun? Bara mér finnst aðrir hlutir mikilvægir núna. Hefur þú kosið áður? Já, ég hef gert það. Búin að gera það tvisvar sinnum áður. Og kaustu það saman síðast? Nei, það gerði ég ekki. Ég valdi annan flokk núna. Var erfitt að gera upp hugsin? Það var nokkur framboð sem alveg komið til greina. En nei, ég raunin ekki. Hvernig hefur þeir fundist svona undirbúningurinn og kosningabaráttan og það? Mér er þótt bara rosalega góð. Já, heiðarleg og svona ekkert svona ágreiningur þannig á milli. Það var rosalega fín. Mér fannst hann svona að fara rólega á staðinn. Mér fannst það vera svona góður endasprettur á sig hjá öllum sko. En þannig að þetta er kannski framtíðin. Það næst nú svona til fólks í gegnum þessa samfélagsmiðla og hann er svona ekki gamla aðferðin að hringja og bjóðast þess að kæra fólk og eitthvað. Þetta séð bara nútíminni, ég held þetta séð nú bara ágætt sko. Var ekkert erfitt að ákveða? Jú, það var erfitt. En þið eru greinlega kláraðið fyrst þegar að fara í kjörklefa? Já, maður er búin að taka ákvörðin. Ég er ekki enn búin að ákveða mér. Það verður kannski flókið þegar þú ferð ókveðin inn í kjörklefan? Jú, algjörlega. Já, það er alls konar óvissa í kosningunum. Til dæmis hefur oft gengið á ýmsu við að koma kjörgögnum frá Grímsey til Akureyrar. Formaður kjörstjórnar á Akureyri var því fegin þegar hún fékk kjörkassan í fangið miðjan dag. Já, og aldrei eins mikið eins og núna. Það var svo slæm veðurspáin að við vorum orðin ansi tæp. Þannig að það var tekið það til þás í gærkvöldi að stjórnandinn í kosningunum til Grímsey, hún setti bara hana Facebook síðu. Það þurfa allir að búin að kjósa fyrir klukkan 11 til að koma atkvæðum í land. Ánum veðri skellur á. Og það tókst og við erum búin að fá til hendur. Aldrei áður verið svona snemma. Já, það hafi ekki allir haft kost á því að mæta á kjörfund í dag, né utan kjörfundar vegna COVID-19. En flest slík atkvæði voru greitt á höfuðborgarsvæðinu í dag, en 223 atkvæði voru greitt í gegnum bíl á Skarfabakka. Það hefur verið sýslumanna að tryggja þeir sem eru í sóttkví eða einangrun geti kosið. Aðstæðan hér við Skarfabakka hefur verið opin frá því á mánudag. Atkvæðagreiðsla fór rólega af stað en mun meira hefur verið að gera í gær og í dag og starfsmaður sem hefur hjálpað fólki við atkvæðagreiðsluna sagði að samskipti gengju vel og almennt væri létt yfir fólki. Fulltrúa sýslumanns mættu svo til þeirra sem ekki áttu heimangengt. Þú getur sótt að fá að kjósa á heimili þínu eða dvala stað og þá sýnir sem sagt skýrstinum það frá læknum að þú sért í COVID eða einangrun í dag á kjördegi og við höfum fengið 38 umsóknir frestur rann út klukka 10 í morgun. Gengið mjög vel leist og mikið búið að leggja á sig að borgarinn geti nýtt kosningarétti sinn og það hefur bara mjög vel tekist til með það. Og kosningasjónvarpið á RÚV hefst klukkan 25 mínútur yfir 9. Bogi Ágústsson og Ólafur Þ. Harðarson standa vaktina sem fyrr og þeir eru að vona á spennu þrunginni kosninganótt. Undirbúningur fyrir kosningavökuna hefur staðið yfir vikum saman og var æft stíft í dag fyrir útsendinguna sem hefst klukkan 25 mínútur yfir 9. Vonir á fyrstu tölum snemma á 11. tímanum. Bogi Ágústsson og Ólafur Þ. Harðarson standa sem fyrr vaktina og greina tölur leið og þær berast í hús. Þeir eru að vona á að vaktin verði lengra lagi þessa kosninganóttina, en þeir eru þó öllu vanir. Já, þetta í 24. skipti hjá mér, 25. skipti ef við teljum okkur boga í ráðherranum. Ég hef ekki tölu á þessu, en ég byrjaði 1978, það voru fyrstu kosningar og það eru 43 ár síðan. Já, já, það er mjög virðulegt. Það er mjög virðulegt og það er ansi margar kosningar, ég veit ekki talið. Er þetta að segja gaman? Já, en þetta mjög spennandi og þar að leiðandi mjög skemmtilegt. Það er verður mjög spennandi núna. Formenn flokkana mæta í hús eftir að fyrstu tölur úr öllum kjördæmum hafa verið birtar. Vel á 40 gesta koma í mynd verið í kvöld, auk þessum kosningateymi RÚV land allt verum víða möll. Heimsækir kosningavökur og greini frá öllu því sem fréttnæmt má teljast. Og það verður gestagangur á kosningavökunni í kvöld og á Kjarvalsstofu er Baldvin Þór Bergsson. Við ætlum að ná sambandi við hann.
Já, ég... Baldin, heyrir í mér eða ekki? Þetta er allt að gerast. Baldur, það verður nú bæði eða ekki fjölmennt og góðmennt hjá þér í kvöld í Kjarvalsstofu eða ekki? Jú, heldur betur. Ég ætla sem sagt að ég var að koma inn á svölunum, það var svo gott veður, ég gleymdi mér aðeins. Ég ætla að fá tími fólk úr ólíkum áttum, þau verða öll sameiginlegt að vera alveg svakalega skemmtileg. Og það verður bara, þetta verður mjög fjölbreytt hjá mér. Við ætlum að sjálfsögðu svona að reyna að gera upp kosningabaráttuna og velta fyrir okkur hvernig stemningi verður hérna hinum megin við Austurvöll eftir kosningarnar og hver veit nema gestirnir bresti í söng eða lesi ljóð eða ég veit ekki hvað og hvað. Og já, talandi um gleð og glaum þá ætlum við líka að vera á talningastöðum og á einum slíkum þar er, ef ég skil þetta rétt, Kristín Sigurðardóttir. Já, kannski ekki mikil gleð og glaumur akkurat hérna núna. Hér eru bara ég og hann Kristinn þeir Magnús á myndatökumaður af því að hér er nefnilega búið að loka þessum dyrum og hérna inni eru svona 120 til 150 manns sem eru komið með kassa af atkvæðaseðlum inn í hús. Það má náttúrulega ekki byrja að telja fyrir klukkan 10. En þau þurftu að telja hversu margir kjörseðlar voru í kössunum og stemma það af við það sem kom frá kjördeildunum, svo er þetta flokka og svo má byrja að telja klukkan 10 og það má alls ekki rjúfa því sjáuði rauða límmiðan þarna á hurðinni, þetta er innsiglið og ef maður rýfur þetta innsigli og hefur ekki leyfi til þess, þá getur maður lent í bara alltaf 4 ára fangelsi, þannig að eins gott að fara varlega. En við börsum okkur hérna og við bara hlökkum til kosningavökunar. Takk fyrir það Kristín Sigurðardóttir, þið farið varlega. En yfir í aðrar kosningar, það verður nefnilega kosið í Þýskalandi á morgun og þar stefnir í að tveir stærstu flokkarnir verði hnífjafnir. Hallgrímur Indriðason fréttamaður stendur vaktina fyrir fréttastofu í Berlín. Já, Hallgrímur, eru flokkarnir að gera mikið til að sækja þessi síðustu atkvæði? Já, má segja að það sé alveg töluvert. Það voru þrír, sem sagt, kanslarefni þriggja stærstu flokkana voru að klára svona sínar stærstu hátíðir í dag. Armin Laschet, kanslarefni kristilegra demókrata, var í Aachen heimabæ sínum. Olaf Scholz, kanslarefni jafnaðamanna, var í Potsdam og Annalena Baerbock, kanslarefni græningja, var í Düsseldorf. En hér í Berlín voru flokkarnir á útopnu bókstaflega við að reyna að veiða þau atkvæði þeirra sem eru óákveðnir og notuðu til þess hefðbundin meðöl, bæklinga og flokks merta muni. Það er líka verið að kjósa í héraðskosningum hérna í Berlín. En það er gríðarlega mikið líf hérna í borginni og það er ekki allt tengt kosningunum. Meðal annars var skautamaraþonum götur borgarinnar í dag og svo er heimsfræga Berlínar maraþon hlaupið sjálft á morgun. Og þetta hefur orðið til þess að það er búið að loka fjölmörgum götum í miðbænum og það hefur nánast verið erfitt að komast miðbæin nema bara á tveimur jafnfljótum. En við ræddum við Íslending, búsettan hér í Berlín sem er doktor í stjórnmálahegðun og hann sér ákveðin líkindi með kosningunum hér í Þýskalandi og á Íslandi og býst við kerfisbreytingum að loknum kosningunum í Þýskalandi nokkuð sem ungt fólk er að gera sterka kröfu til. They try to gain as many voters as possible so they can't focus just on climate change. They gotta be appealing to everyone, which kind of makes them a little bipolar, if you ask me. None of the parties have a solution, and yeah, they don't know what to do. Wir müssen radikal irgendwie was verändern und unser System umändern, weil so wie wir es gerade haben, funktioniert das nicht. Also, es kostet zwar was fürs Klima, jetzt was zu machen, aber es kostet ja viel, viel mehr, nichts fürs Klima zu machen. Also, es gibt da eigentlich keine andere Wahl. Svona er andinn hjá þeim sem berjast fyrir aðgerðum í loftslagsmálum. Doktor í stjórnmálahegðun segir efnahaginn hafa verið afar sterkan í Þýskalandi, bæði lítið atvinnuleysi og opinberar skuldir. En hins vegar áttasjóðu vera að segja á því að það hefur verið orðin ákveðin stöðnum og kerfin þurfa að breytast. Og það er það sem að mun gerast núna. Það þurfum við að gera þjóðverja minna háða útflutningi á vörum eins og dýrum, bensín og dísilbílum og nýta netið betur í stjórnsýslu. Átakamálin birtist meðal annars í umhverfismálum. Hægrið vill nota markaðslausnir, vinstrið vill nota boðabönn ofanfrá. Þannig að það er breytingaskeið framundan hér í Þýskalandi. Ragnar sér ákveðin líkindi með kosningunum í Þýskalandi og á Íslandi, meðal annars fylgist þar hægri flokkana, sjálfstæðisflokksins á Íslandi og kristilegra demókrata í Þýskalandi. Þá séu sóknarfæri hjá vinstri flokkum inni á miðjunni.
Og það sem að kannski er líka ljóst að þegar búið að telja upp úr kjörkössunum á Íslandi og Þýskalandi að þá býður okkur óvissa. Að það tók næstu í 6 mánuði að mynda síðustu stjórn hér í Þýskalandi, það tók 4.5 mánuði að mynda síðustu stjórn á Íslandi. Þannig að við skulum vona að pólitískan óvissan var ekki of lengi. Og eftir þessa miklu kostninga yfirferð ætlum við að huga að veðri. Ákveðin norðaustanátt í kvöld og nótt með rigningu eða slyddu fyrir norðan og austan. Reikna má með slyddu eða snjókomu á fjallvegum fyrir norðan og því mikilvægt að kanna vel aðstæður áður en lagt er af stað í lengri ferðir. Það hversir enn frekar á morgun einkum á Vestfjörðum þar sem hríða viðvörun tekur gildi hádegi, en veður lagast mikið á Austurlandi síðdegis. Hiti 2-10 stig á morgun. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttir kvöldsins. Víkingur og Breiðablik börðust Íslandsmeistaratitil karla í fótbolta í lokaumferð Íslandsmótsins í dag. Víkingur gat unnið titilinn í fyrsta sinn í 30 ár. Fallsdagurinn milli IA Keflavíkur og HK var ekki síður spennandi. Fallbaráttan réðist eftir mikla dramatík. Það skiptust á skin og skúrir fyrir stórlið enska boltans í dag. Reiter bikarinn í golfi vel á veg kominn. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá það sem var helst í þessum fréttatíma. Kjörsókn virðist vera ívið lakari í alþingiskosningunum í daginn fyrir 4 árum, þrátt fyrir að hafa farið vel af stað í morgun. 3 klukkustundir eru þar til flestir kjörstaðir loka. Kjósendum vítt og breytt landið fannst sumum hverjum erfitt að ákveða sig í kjörklefanum. Einn segir kosningarnar þær mest spennandi sem hann man eftir og annar valdi sér loksins flokk í stað þess að skila auðu eins og yfirleitt áður. Óvissa gæti verið bæði í þýskum og íslenskum stjórnmálum að loknum kosningum í báðum löndum helgina að mati sérfræðings í stjórnmálahegðun. Mikil spenna er fyrir þingkosningarnar í Þýskalandi á morgun. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og við minnum að sjálfsögðu á kosningavöku RÚF sem byrjar klukkan 21.25. Í kvöld og í nótt má svo nálgast nýjustu tölur og tíðindi á vefnum okkar rúf.is. En þessum fréttatíma er lokið, verðið sæl og gleðilega kosninganótt. Kæru landsmenn, við í Framsókn höfum fundið fyrir miklum velvilja og hlýju fyrir það eru við þakklátt. Við í Framsókn trúum því að jákvæðnin, gleðin og bjartsýnin leiði þjóðina saman, leiði okkur til meiri samvinnu, til meiri jöfnuðar, til sterkara og heilbrigðara samfélags. Leið og ég óska eftir stuðningi þínum, langar mig að spyrja, ekki bara best að kjósa Framsókn? Jú. Sjálfsög? Ekki spurning. Að sjálfsög? Jú, er það ekki bara. Allan daginn. Fyrir landið allt.